Après la première, j'ai eu 17 ans. Je suis rentrée en terminale. J'ai arrêté de picoler. Je ne sais pas ce qui m'est passé par la tête quand j'ai pris cette décision. Je me suis convaincue que j'irais mieux si j'arrêtais l'alcool. Que l'alcool entretenait la dépression. J'avais tort. Même sans l'alcool, j'allais toujours aussi mal. Avec les cours de philosophie, la découverte de Nietzsche et surtout ma professeure de philo, j'ai trouvé de quoi remplacer l'alcool. La philosophie a été pour moi un analgésique et un euphorisant aussi puissant que l'alcool. J'allais toujours mal, autant qu'en première. J'étais souvent vide, parano, angoissée. Mais parfois aussi réjouie, euphorique. À 18 ans, j'ai eu mon bac. J'ai pris la décision de ne pas entreprendre d'études supérieures. Je suis partie en Allemagne, j'ai trouvé un petit boulot de serveuse dans un hôtel. Et puis j'ai démissionné. Je pouvais plus encadrer mon patron. Puis je commençais à vivre des moments de grande fatigue qui alternaient avec des phases d'excitation. Je suis rentrée en France chez mes parents. Je me suis remise à boire. Je suis tombée amoureuse pour la première fois de ma vie. Et cette salope m'a brisé le cœur. À 19 ans, j'ai cru que je pouvais reprendre des études. Je me suis inscrite en philosophie. Mais je n'ai même pas réussi à faire ma rentrée. Terrée dans mon lit, en pleine crise de paranoïa, je me suis inscrite en droit par correspondance. J'ai abandonné au bout de 2 mois. Après, je me suis inscrite au code de la route. Je suis redevenue parano et j'ai encore abandonné. Et tout ça malgré les efforts de nombreux psychiatres et psychologues. Tout ça malgré leurs traitements de merde, tous plus inefficaces les uns que les autres. J'ai bientôt 20 ans. Je suis fatiguée. Je picole presque tous les jours. Je ne peux pas faire d'études. L'idée de faire un boulot de merde me déprime. C'est peut-être moi qui ai tendance à voir la bouteille de vodka à moitié vide plutôt qu'à moitié pleine. Mais là, j'ai légèrement le sentiment d'être arrivée au bout de ce que je pouvais supporter. C'est fini. Je suis arrivée à la fin de ma vie. 20 ans, c'est peut-être jeune pour se tuer. Mais moi, je ne peux plus. Je ne veux plus. Dans la nature, les êtres faibles et inadaptés meurent. C'est comme ça. Et me voilà, 3 ans plus tard, assise dans un parc public avec ma bouteille de rouge dégueulasse à 2 €. Seule. Avec les familles heureuses et les couples qui passent dans le parc en me regardant bizarrement. 3 putains d'années à m'être acharnée, à avoir essayé, à avoir échoué. J'applique maintenant à ma vie l'adage inscrit sur la tombe de Charles Bukowski. Don't try.
Je sais pas.